Once again, Nagaland retains the bottom position at an all India's assessment in terms of state's performance in health outcomes as well as the overall status. Viewers, aji laga video tu hoile corruption opor te ekta duita kotha kobole etu video loi kena aha first te janai di ase. First te moi sob pra janibo ki corruption tu ki ase. The simplest definition of corruption tu eneka ase ki the abuse of public office for private gain. Public pra pabole thaka, public ke dibo thaka, niju private gain nimite loa nohoile bhabana kura ke corruption koi. To aji laga video te Nagaland tu ki laga halat te ase, etu ekta duita share kuri dibole mon jai ase. So viewers, apna khan bi tu etu video ke sai nasai kena aro hunai nuhuni kena, moi pra aro apna pra Nagaland bhal hobo nimite ki kuribole ase, etu bhabna kuribole request kuri ase, aro etu video ke bi first to last tak sabole first te etu janai di ase. Nagaland tu hoile North East India te one of the smallest state ekta ase. Nagaland tu hoile land of culture aro land of heritage ase. Etu moikhan sob pra jani ase. Etu nimite manu khan pra bishi appreciate kura bi ase. Hoile bi cancer nisna corruption tu day by day aste aste Nagaland te phota hoi jai ase. Ancient India laga ekta polymath Kautilya pra koise ki, chepa laga tip te thaka poison hobi nohoile honey hobi taste kuribole napare. Hoile bi government fund logote deal kura khan pra tu hoile alop tu taste kuri kena hi thakibo. Tahan alop tu taste nokuri kena thakibole naparibo koa nisna. Aji Nagaland laga department te saile, nohoile political arena te saile, society te saile, organization te saile, corruption hi corruption ase. Kun pra kun ke awaz na uthai, kun pra kun ke na samjhai, kile mane moikhan sob hi tu letra hua pra. Posung din moikhan sob pra jana, Dimapur Chamber of Commerce and Industry khan pra Nagaland te multiple taxation ase, extortion bishi hoi jaise, kidnapping bishi hoi jaise. Etu nimite Government of Nagaland ke etu laga taxation opor te kiba kam tu kuribi koi kena all over the Nagaland for 2 or 3 days total business shutdown kura thakise. To aji laga video te moi pra kobo mon hua tu hoile Nagaland tu biya bi hobi, bhal bi hobi, moikhan sob tu ekta family ase. Aru etu family tu hoile moikhan prai bonabo lagibo. Dusra manu khan ahi kena Nagaland nabonabo. Naga manu khan moikhan pra hi tu Nagaland bonabole ase. Etu pra aji laga video te kunuba individual nohoile kunuba groups, organization, society ke target kuri kena koa nohoi, hoile bi as a whole moikhan sob nimite koa etu bi janai di ase. Moikhan pra ketia purana gari tu garage te loi jabo ki hoi? Ekta jaga bonabole loi ja time te piche phale laga bi bonabo olai, age phale laga bi bonabo olai, opor laga bi bonabo olai, niche laga bi bonabo olai. Etu nisna hi toh posung din DCCI khan pra taxation bishi hoi jaise koi kena awaz utha time te left side laga corruption bi moikhan dikhibo paise, age laga corruption bi moikhan dikhibo paise, piche laga corruption bi moikhan dikhibo paise. Etu tu biya nohoi. Age te koa nisna corruption tu enaka olai dia tu hoile bhale ase. Kile mane enaka olaile moikhan etu tu ki ase koina solve kuribo paro. Aru age te koa nisna Nagaland tu moikhan prai bonabole ase. Kile mane etu jaga te galti ase, etu jaga te bhal ase, sai kena moikhan pra hi etu corruption tu solve kuribole ase. Moi ekla pra kotha koile nohobo. Etu pra aji laga video te kunuba video clips khan moi collect kuri kena ase. Takhan laga point of view bi Nagaland laga corruption opor te ki ase. Aru especially posung din DCCI khan pra ban kura laga opor te bi ekjon ekjon laga opinion koi kena ase. To moikhan sob pra etu opinions khan ke sai jabo. First te DCCI khan laga stand tu ki thakise? DCCI khan pra 2 or 3 days majo te all over the Nagaland total business shutdown thakise. Tahan etu kile kurise? Moikhan etu first te huni sabo. We'll go ahead with the indefinite shutter down until we get certain response from certain departments. So we're definitely, yeah, we're definitely going ahead. The Cabinet, after thorough deliberation on the matter, has decided to enforce strict implementation of ground rules of ceasefire and that the culprit will be booked under NSA and detained outside the state. Moikhan DCCI 26 April te shutter down start kurise, positive response paise in written. Second te aru bi moikhan hunibo ki DCCI pra ban laga ke nijor nijor laga opinion ki thakise, etu bi huni sabo. Indefinite shutdown howa tu apni bi kinka lagise na? Oh, etu bhale ase. Moikhan etu bikiri kuri kena khai bon hoise, sobji khan sob puchise, bishi loss khaise. Etu prai moikhan tu bishi dukh ase, ki misa kobo. Parise koi tu olop joldi khotom kuri dile tu bhal. Etu window period etu tu bhal tu ase hoile bi etu tu logical conclusion nohoi etu la toh. To etu duita party khan ahi kena government hoile bi, nohole bi etia moikhan la Naga political groups khan hoile bi, nohole bi civil society khan ahi kena ekta kiba ekta common consensus te ahile bhal hobo naki, kile mane public khan bi bishi dukh pai ase etu karne. Video clip te dikha nisna, kunuba tu hoile TCCI laga support bi kurise, kunuba tu TCCI khan pra eman tak tu total shutdown tu nokurile bhal thakise koa khan bi thakise. Hoile bi nijor nijor laga point of view share kura ase. Kunuba nohoile individual group nohoile organization khan ke target kuri kena kura nohoi. Etu pra apna khan bi etu janile bhal ase koi kena etu bi janai di ase. Etia last te moikhan pra ekta opinion hudibo. Agete moi pra koa nisna, bosta te thaka saman moikhan hat pra ketia enaka olai, tate sob mix kuri kena olai. Etu nisna he tu TCCI khan pra taxation opor te complain kurise, hoile bi side side te moikhan najana corruption bi bishi etia tu olai kena thakise. Etu corruption khan tu ki ase etia moikhan buji pabo. Underground khan test kuri ase koi ase, kintu union etu khan bi ase to, government bhal para ami khan etu khan check kurile na ami khan iman dukh napabo. Sob syndicate system banai kena ase to. Related department te khali administration hi sida ja ase. Nohole sob to clean nohoi. Etia video te moikhan sob pra dikhi ase. Taxation koile tu khali underground khan pra taxation loa etu ke koai nohoi. Nagaland te chuli nisna kiman organization ase, kiman association ase, kiman union ase, moikhan sob etu jani ase. Aro ama khan laga Nagaland tu sabi na, iman society, group alag alag, association alag alag. Last ekta baji kena ase Nagaland te. Etu laga association bi ekta form kurile bhal hobo. Latrine aro urine laga association. To etu khan sob bon kuri dibo lage. Not only factions khan laga taxations nohoi kena, etu unions khan, organizations khan, councils khan, kiman kiman etu taxations loi na, etu khan sob bon kuribo lage. Etu union khan, etu organization khan, etu society khan, poisa nathaki kena kinaka run kuribo? Poisa tu lagi to. Etu nimite moikhan ke collection tu kut kut pra ahe, moikhan bi najani kena enaka ahe. To etu tu hoile one of the illegal taxation hoina nohoi? Etu bi apna khan pra kinaka bhabna ase? Etia point of view tu dusra YouTubers khan pra bi koise, dusra speakers khan pra bi koise, taikhan laga point of view tu moi bhabna hisab te hosa bi ase koina bhabna ase. So viewers, apna khan bi ki bhabna ase, etu bi apna khan koi dibole, etu bi request kora janai di ase. Last te ekta problem ki ase, etu bi moikhan huni sabo. 400 rupees every employees aro pensioners khan logote para kate kuishe. Moina te 400 rupees pensioners aro employee te kate kuishe. To Nagaland te more than 1,25,000 employee ase kuishe. 1,13,000 pensioners nishina ase kuishe. To etu 1 lakh plus 1,25,000 etu plus kuri kena multiplied by 400 kuishe koile kiman ulai ase, apni khan maths calculations kuri sabi. Government servants khan laga salary te annually months percentage katia laga, pensioners khan logote enika katia laga, employees khan logote enika katia laga, etu khan tu legal ase na nohoi? Crore crore ulai lo ase, public logote para extractions kuri lo ase, to etu khan tu legal ase na nai? To aji laga video te, agete moi te first te koa nishina, purana gari garage te loi ja time te, ekta part biya howa para loi ja tu hoile, dusra part bi banabole olai. Etu nishina hi tu TCCI khan para taxation laga corruption opor te awaz uthaise. Hoile bi side side para corruption ki ki olai khotom hoise. Moikhan sob aji laga video para huni lobo neki, nohole buji lobo neki koi kena akha ekta ase. Agete koa nishina Nagaland corruption tu hoile moikhan niju para solve kuribole ase. Etu para viewers khan, apna khan bi tu hoile khali sai nasai kena, khali hunai nuhuni kena, moi para bi, apna para bi, Nagaland nimite, Nagaland bhal hobo nimite, etu kuribo lage koi kena bhabna kuribole etu bi janai di ase. Aro dangor khan bi tu public para ki pabole ase, etu thik dibi. Aro public moikhan para bi tu dangor manu khan ke, tahan ke support kuri kena, tahan ke ijat kuri kena thakishe koile toh, Nagaland tu ek din toh corruption free state ekta hobo, aro tate mohan ekdam peace pra thakibole state ekta hobo koina bhabana kura apna khan sob ke through this video janai di ase. Thank you everyone for watching my video and see you all in my next video.